Amalawi anzanga, Yesu tapepera naye. Yesu walisokoneza ubongo. Dikirani kaye musanayambe kundigenda ngati Stefano. Mumve kaye kuti ndikuti chani. Okay? Amalawi anzanga, Mulungu walisokoneza ubongo. Ndiyambe kaye choncho. Munthu une ndakulira pa Livingstone mission. Koma kulumpi ndaphunzitsidwa ndi mission, napita ku Homestead Primary School, napita ku Livingstone Night Secondary School, napita ku Mlowe FP School imene ya CCB, nabadwira chipatala cha kuchani David Gordon Memorial Hospital cha CCB. Kulikonse paliponse pamene ndaponda ineyo kumuzi kwathu a CCB akupanga zinthu kumene koko, ndi atchalichi akupanga zinthu zofunikira kwambiri ku Malawi. Makamaka anthu ngati achina Livingstone Synod ndi ma programs ambirimbiri. Okay? Komanso amene mumawerenga history mukuziwa zoti mmene ankabwera David Livingstone kunoko anabwerera zina mafuna ukapeza kuti mtsinje wa Nayo umayambira kuti, koma ataona ukapolo umene ukuchitika ananena kuti yayi uthe. Okay, kuti uthe. Komanso ifeyo Malawi ife timaphana kuti nthawi imeneja kumakhala magulu achinyamata kuti amangodusa m'midzi, kugwira azimayi, kupha anthu, kulanda malo. Ndiye amafuna tiphunzitse kupeza mtima. Nthawi imeneja tinalibe china chake mu mtima chotipangisa kuti tikhale pa law ngati anthu. Umunthu tinalibe akuti ndi anabweretsa chani ukhristu. Anaphunzitsa kumene kulowera ku Cape Maclear mpaka nakuti ku Livingstone yakomwe. Nthawi imeneja achina Uriah Chila ndi achina Robert Rose. Uthenga unavalisidwa. Okay, Amalawi tinalandira Yesu Kristu. Muzaka 200, 100 zapitazi. Yesu ndiye wakhazikika pakati pathu. Okay? Amalawi panopa mwina 80% ndi Kristu, 20% ndi enawo. Asilamu ndi azinzawo. Nkhani yabwino. Koma sindikunena zimene zonse. Zimene ndikunena ndi izizi zimene zayambika makamaka kuchokera ma 1990 kufika panopa. Ukangosika ndege kuchileka airport, kafika mulilongwe, umaona matchalichi ambiri kuposa ma school, kuposa ma playground, kuposa chilichonse. Ukafika muchitawira muja lachiwiri ndi kuti azimayi avala za chikatolika kupita kumphakati. Lachiwiri or pa Monday 2 p.m. or 10 a.m. kuti kodi anthu ntchito bwanji anthu zikuchitika. Yesu amene ndikunena kuti watipeperesa Malawi ndi amene yoyo. Ndi ndifuna tikambirane za zimenezo kuti ife ya Malawi titukuke. Zaka 60 kulibe nkhondo. Zaka 60 kunoko sikuchitika zima cyclones zina zake zoopsa ngati mene zimakhalira ku Asia kapena ku America. Kulibe zima floods zina zake za nkhaninkhani zoti pakana kuti sokonezera ziko. Koma tilibe anthu osauka kwambiri chilichonse. Kupita ku school anthu ndife apansi kwambiri. Development chitukuko chabe ndife apansi. Tikudalirabe madona kuti azitipasa zinthu. Ndiye ineyo ndikuona ngati pali kugwirizana pakati pa Yesu amene tili naye ku Malawi ndi kusauka kwathu. Ndivese bwinobwino. Amalawi ambiri panopa amaona ngati kuti mavuto aliwonse amene tili nawo ungopemphera titha kuwathesa mavuto achakwera a president. Ndikangati anena kuti tikapempherere dziko chifukwa cha katangale wachuluka, tikapempherere dziko chifukwa choti mvula kulibe, tikapempherere dziko chifukwa cha chakuti. Ndiye nde mamidzi mweti ineyo ndimakhala ndi neba wina ake nthawi inake 3 a.m. akupemphera akufunsa kuti bwanja kuti ndikufuna ndipeze ntchito. Nde mukuyang'ana ntchitoyo ndikupemphera. Munthu sakulemba ma CV, sakutumiza makalata, akuona ngati akapemphera zinthu zitheka. Nde panopa kuli izi za miracle money. Ati munthu utha kupezeka iweyo kuti wapemphera m'account mwako ndikupezeka ndalama. Zitha kupezeka kuti iweyo kungogwira or kupereka 1000 kwa abusa aja kupemphera iweyo ndikupezeka kuti ndalama ija ndikusanduka 1 million.
Yesu amene ndikunena kuti watipepesa ndi ameneyo. Sindikufuna ndikambe zambiri za Yesu wina amene ali apoyo, amene timamuona kuti Amalawi ife ndife oopa Mulungu. Ndikunena Yesu amene inuyo mugwiritsa ntchito panopo. Yesu amene mukuona ngati inuyo ndi anakukonderani. Malemba ma status mukangopeza kantchito, Yesu wandikondera. Mukangogula galimoto, Yesu wandikondera. Inuyo mukachita bwino, Yesu wakukonderani. Nde enafe nanga sakutikonda. Chimene ndifuna nene nzoti anthu akuda, anthu osauka, anthu amene mayiko athu sakuchita bwino, tikulephera kuganiza kuti kodi zinthu zimene zikutichitikirazi pa dziko tingazithese bwanji. Matenda, njala, nsanje, kaduka, katangale, kuba mboma, tikungoona ngati kuti thandizo lichokera kumwamba. Ndimaona abusa, ndamva abusa ena kedzulo, kale kunali mana, pano paso Yesu atakupasani mana, kungogwetsa chakudya kuchokera kumwamba. Osatheka. Dziko lina lililonse limene lili lotukuka sinayende mwa Yesu iyayi. Anthu anakhala pansi amene tikufa. Nthawi imeneja ku Europe kuja anthu ambiri, theka la anthu linafa chifukwa cha matenda. Kukhala pansi kupanga ma vaccine, kukhala pansi kukonza misewu, atabwera kunoko kumaona kuti kungomwa madzi kudwala, bwanji madziwo akuwatenthetse. Basi chilichonse pakana panopa anzathu akuchita bwino, akungopitirirabe kupanga zinthu chifukwa science ili kunjako. Munthu ukaganiza bwino utha kupeza chani china chake choti chikuthandiza pa mavuto amene uli nawo. Zimangofunika kuti upite. Ife Amalawi khala ndi golide, sitikudziwa zoti golide anthu amapanga nayo chani. Anzathu amabwera golide mutha kupanga nayo chani, mutha kuyuza chani, mutha kumudya, mutha kutani, mutha kupangira mankhwala. Ife tikungoona ngati yes. Komano Yesu uyu vuto lake ndiloti wachita kubwera atu. Takhala ndi Yesu ife zaka 200. Kuyambira kale kunalibe Yesu kunoko. Atiphunzitsa Yesu. Tamulandira koma tapenga naye. Mmene ananenera akaswiri ena ake oganiza bwana Karl Marx. Ananena kuti religion is the opiate of the poor. Munthu ukakhala osauka umafuna chinthu china chake choti chikusangalatse moyo wako, uoneke ngati kuti uli ndi phindu, uoneke ngati uli ndi china chake choti kugwirako. Ndeti kuona ngati kuti Amalawi ambiri maona kuti kangopanga kanthu tonse tizafa, amakonda zimene tonse tizafa. Ndi Yesu akuphunzitsa zoti chani kuti ati ukamwalira kumwamba, ndi anthu osauka akalowa kumwamba. Kumene koko akuti kuli misewu ya golide, kuli chani, tizikayimba ndi angelo, kuvala malaya awaite ena ake abwino opanda zinyalala. Koma Amalawi anzathu pompano pa dziko lapansi ali nazo zimenezi, ali ndi golide, ali ndi misewu yabwino, ali ndi misewu yabwino, ali ndi malaya abwino, ali ndi mankhwala, akudya bwino nyama daily. Chifukwa choti akuganiza, akupanga solve mavuto wawo ndi ubongo osati kudikira Yesu. Mutha kuopa Mulungu koma sizoti mpepere ngati dziko ndi kumangothamanga nazo izi za Yesu. Ndiyambe ndi azimayi. Azimayi ndi anthu amene atengeka nazo kwambiri za maprofecies. Azimayi ndi amene akuthamanga nazo kwambiri izizi zoti munthu wayika pa Facebook, lembani amene kuti mulandire ndalama. Asupeza pamene pama amene mbwe 1 million ma amene. Kuona anthu ambiri ndi azimayi achikuda. Chifukwa choti inuyo ndi anthu amene mulibe ndalama kwambiri according to kaundula. Ndiye mukuvutika mu mtima mukuona ngati thandizo lichokera kwa Yesu. Lekani kubereka ana ngati mbira, lekani kupanga zinthu zoti zikufuna ndalama koma inuyo mulibe ndalama. Yambani kugwira ntchito, yambani kuthamanga ndi zinthuzi. Chifukwa Yesu sagwira ntchito. Munthu analenga ngati dziko linalengedwa, analilenga ndi kutipasa nzeru, kutipasa chani chilengedwe. Gwiritsani ntchito nzeru, gwiritsani ntchito chilengedwe kuti mukhale moyo wa pa dziko lapansi. Mukazamwalira inuyo mukapanga zinazo. Pa dziko pano kaya mukhala
anthu abwino, okay fine, koma sizoti muone ngati kuti mavuto anu amoyo wanu wonse Yesu awathetse mukuzinamiza. Ndiye inuyo pa Monday mukupita ku church, pa Tuesday mukupita ku mphakati, muli ndi ma prayer chani kaya ma prayer kupemphera usiku wonse. Amati prayer is doing nothing and hoping that someone somewhere is doing something about your problem. Iniyo kungokhala du ndi kungoganiza kuti ndi vuto lakuti, ati ndi BP, ambuye ndichoseni, basi ambuye abwere kuzachosa BP imeneyo. Osatheka. Kuli chani, kuli ma miracles. Tioneseni ma miracles anu. Ndipo anthu osauka mwavutika nayo Yesu amene mwavutika nayo, wakukhalirani pa msana. Ino anzathu ku Japan amakhala zaka 100. Anzathu ku Japan amadya chakudya chabwino. Anzathu ku Japan ali ndi ndalama. Anzathu ku Japan kuli mtendere kumene kusaphana kumene koko. Koma kulibe Yesu. Ku Asia kose kuno, ku China kuno chani, ma Chinese amapita ku katempo mina kamozi pa chaka, amango kathira kansembe kenake kuyasa kakandulo ndikupemphera kuti chaka chinochi business ya ine iyende. Ndikupita Monday to Sunday mabanki ali otsegula, anthu akupanga zinthu amene kugwira ntchito. Maona amamanga chani, amanga golden peacock ku Malawi kwa anthu amene kuti ndakaidi iyayi ndimene amagwirira ntchito ma Chinese chonchi, amakatenga malebala kuwayika pompo pa chani pagwiridwa ntchito. Ndekuti ena amatha kulowa shift ya usiku, ena amatha kulowa shift ya masana. Umatha ine umene ndimakhala kuno, okay, pamachitika kwambiri ngozi panja, anthu akamamo kugwesa zima railings zamunsewu, ine kuzuka 2 am kwachitika ngozi. Kugona kudzuka mamawa pamene pajapa akhonza amene otola zinyala ja 3 am akuyenda m'maneighborhood, olo ndikachinyala kuti ukaone hayi msewu je kuthira madzi. Ndikuti chipopulation chambiri ngati kunoko kuli anthu angati 1.4 billion, komano kuli manyumba oti mulibe anthu over 60 million. Kumanga manyumba, vuto la manyumba kuthetsa. Vuto lina ndi chani, vuto lakuti kuthetsa, kugwisa ntchito chani ubongo, kugwisa ntchito chani kuganiza, kugwisa ntchito andale yawo, kugwisa ntchito boma. Ife ya Malawi tikudikira Yesu. Vula kulibe, anthu akagwada ati tipemphere tikufuna vula. Tili ndi chani, nyanja ya Malawi muli madzi mmene momwe, tili ndi mitsinje. Osapanga madamu bwanji, osapanga zinthu zoti madziwo tagwise ntchito bwanji. Timanena kuti ku Israel kwawo kwa Yesu, ku Israel kwawo kwa Yesu. Ndi maona posachedwa pa anakubunda ali ku Israel kumene kwakuphunzira za ulimi. Dziko lonse lapansi panopa anthu amaopa chani, Israel ndi Netherlands. Ndi anthu ena ake kuti madzi kulibe, malo alibe, koma paka malo kakang'ono amatha kupangapo zinthu pamene amagulisa masamba aku Israel ku Britain, amagulisa masamba ku Europe, kupanga ma fruits kumene koko. Chifukwa chani? Kumene kuja Yesu anamtaya kale amapanga zoti ziwapindulire panopa. Ya Malawi tiyeni tikane Yesu wotero, Yesu wa mafilimu ama Nigeria, Yesu woti kupemphera zinthu kuchitika pompo. Yesu woti inuyo kukusokoneza ni ubongo kumayankhula ngati galu. Yesu woti kukusokoneza ni ubongo kumagwa kumasanza kumavina ngati kuti mwatengedwa ndi mizimu. Kulibe zimene zozo anzano fesita zionepo sinazichitikirepo, za matsenga za ma miracles sitikuzidziwa. Ngati kuli china chake choti chichitike ino zili ngati kuti ku college wina uwerenga wina upemphera, wopemphera ala kwa Yesu. Okay, wina kuwerenga ndi kupemphera, wina akuwerenga akuwerenga ndi kusapemphera, onse akhoza ma Yesu. Ndiye mukayuza amati mu Latin amati laborare est orare, amati working is praying.
inuyo kugwira ntchito ndi kupemphera. And remember, luck favors the brave. Munthu amene akugwira ntchito amapezeka kuti wachitika mwayi. Munthu amene ali kunja akupanga hustle amapezeka kuti mwayi wamuchitikira. Inuyo muli kutchalichiko anzana kugwira ntchito. Inuyo mukupemphera anzana kutumiza ma application letter. Inuyo mukuthamanga ndi chani uplay waleya anzana akupanga business. Mawa lake muzizati ifeyo tikanjoya kumwamba, koma panopa mukuvutika ngati akapolo. Ndeti inuyo panopa muli kuchani kugahena. Amalawi mukukhala ngati kugahena mulowe mukachere mwamwene. Anthu kumwa dzimadzi kukhala m'manyumba ena ake kuti muzithapwe iti kangobwera kolera ndikuti mtima bi. Ndikuti chimbuzi momo chokumba munyumba. Zina zake zomakhala ngati tili muli ku refugee camp. Why? Chifukwa choti inuyo mmaona ngati chithandizo chichokera kumwamba. Sichibwera. Yesu amene mukumuganizirayo kulibe. Ngati inuyo mukufuna kugwiritsa ntchito malembo, gwiritsani ntchito kuti mukhale munthu wabwino. Musiye uhule, musiye mowa, musiye chamba, musiye kutukwana, musiye kuba. Koma ikafika nkhani yoti inuyo muzithandize pa moyo wanu. Amalawi chonde. Yesu amene mukunenayo mukupepera naye. Mukupepera naye. Ngati ndinayamba ndikunena ndikupereka homage kwa Synod of Livingstonia amene amanga maskulu ku Morton, amene amanga zipatala mpakana kumamizi. Good. Livingstonia Synod aja akanati asasiyire pomwe. Atakupanga mumaziwa zoti machalichi ena ngati ma Mormons ali ndi ma billions ma hedge fund. Ma Anglican Church ali ndi ma share mu makampani ngati Tapepera aja ali ndi zindalama. Okay. Synod of Livingstonia aja atangoti kupanga zoti kunzuzu kucha kugula malo kuikapo housing scheme pamene pajapo. Takukhala kuti kuthandizadi moyo wa anthu zimene zikufunika kumeneko, manyumba, maskulu, transportation nkhani mabasi. Chifukwa choti ndi zimene moyo uwu ukufuna. Za Caesar panopa tili mugawo la Caesar. Za Yesu zili kwina panopa tili mu nthawi ya Kaisari. Osapanga za Kaisari bwana. Tiyeni tipange improve mioyo yathu, tisapange zoti tikuona ngati kuti Yesu adithandiza. Sadithandiza. Yesu amwene akanakhala kuti akugwira ntchito kwezi ku Sudani ku nkhondo atathesa. Anthu akupemphera mumipira ndikuti ngati amalandira adi mapemphero ndi angati amene akumfunsa. Inuyo mukamupempherera aziti akuthandizeni inuyo chifukwa chani. Kulibe nkhondo, muli ndi madzi, muli ndi malo, muli ndi ubongo, muli ndi chilengedwe, koma simupanga kanthu. Zomaona ngati kuti kodi tapusisidwa kangati ndi anthu ngati achina abusa achakwera. Kumalawiko chimene chichi chimachitika nthawi ina iliyonse anthu amaona ngati kuti munthu wopemphera onena kuti ndi wopemphera ndi wabwino. Koma tikumuona kungolowa mboma akulemba ana awo ntchito, kungolowa mboma akulandira ndalama kaya ndani kwa satala buku kulowa mboma anthu omwe watchalichi. Achina ndani awa achina chisale. Kukapereka ndalama kumanga chalichi ndalama zichokera kuti. Ndiye musapusisike ndi anthu amene akuti ndi wopemphera ochita bwino. Ine ndi wopemphera. Ndiye anthu akupanga business, anthu ena akuba, anthu ena palibe munthu amene angangokhala kupemphera ndi kupeza ndalama. Palibe munthu amene angakhale kupemphera ndi kukhala munthu wabwino by default. Ena fetu ndi anthu sabwino. Sitipemphera, sitipita ku church, koma sitimaba ndalama zaboma, sitipanga uhule, sitimenya anthu, sitipha anthu. Ndiye muziwe zoti kukhala munthu wabwino sizitengera kupemphera. Kukhala munthu wopemphera sizipanga munthu wabwino. Zitakuthandizani kuti mukhale ndi munthu wina kwa chifundo, koma sizithandiza kuti mukhale munthu wabwino. Munthu oyipa ndi oyipa. Munthu aliyense anabadwa ndi ubwino ndi kuyipa mkati mwake. Zimangofunika nthawi ino yokuti mupange switch kupita mbali kapena mbali iyi. Koma zoti muzipanga za Yesu. Ndi zimene zatipepelesa kwa zaka 60 ku Malawi. Ndi zimene zatipangisa kuti tikhale umphawi kwambiri pa dziko lonse lapansi. Kulikonse ku dziko lapansi kunoko kuli anthu akuda. Amakhala kupemphera kwambiri ku Nigeria.
Nigeria is very prayerful anthu ati ndi woopa mulungu. Madziwa Nigeria amaitcha chani, amati the poverty capital of the world. Inuyo mukaona kulikonse kuli mu Nigeria chifukwa chani, kwawo kuja mwene ndikununkha, kwawo kuja anthu akukhala muzithaphwi, palibe popona ngati iweyo kulibe ndalama ndikuti basi amatha kuthamangira kupita ku Somalia kukakhala ku Sudan chifukwa kwawo kuja kunawonongeka. Koma ndi anthu opemphera kwambiri kumene koko. Anzathu aku Pakistan. Pakistan iso ndi Nigeria yakuchani, yaku Middle East. Kuli anthu ambiri, kuli anthu osauka, komano kuli anthu opemphera. Awa aku Saudi Arabia awa enawa akupulumukira chani mafuta. Kungopanda mafuta kumene konde kuti azakhaso pansi, kungophana chani ndi zikhalidwe zawo zobwerera mbuyozo. Kulikonse kumene kuli anthu osauka kwambiri, Yesu amakhala number 1. Kulikonse kumene kuli anthu oganiza kwambiri, chitukuko chimakhala number 1. Ku Korea, ku Japan, ku Norway, ku Finland. Padziko panopa anthu amene akukhala moyo wosangalala kwambiri kuposa wina aliyense ndi mayiko amenewo. Korea, Japan, kumene koko kuchani Finland, kuma Nordic countries, Sweden. Amalawi tikapita kumene kumaona abale. Kuzuka mwene kuyenda usiku, magesi kuyenda usiku, olo munthu otakulande zinthu kuyenda usiku, mtima ulizi. Koma kumeneko olo ndika Yesu kamodzi kulibe, machalichi akungokhala opanda anthu opita. Chitukuko number 1. Kukakhala vuto amene kwabwera coronavirus, tipange bwanji? Thamanga anthu, pereka ndalama kupanga vaccine. Kumalawi kona pemphera chani. Achina Joy Standard aselinda chamanena coronavirus kulibe, kuthamangira yes chilichonse. Amalawi timaona ngati kuti tingawerenge buku limodzi ndi kukhala ndi maansala a zinthu zonse zapadziko pano. Chilichonse basi Bible, chilichonse Bible lomwe anachita kulilembatu lalembedwa zaka 6000 zapitazi. Mulibe maansala a zinthu zina mmenemo. Bible munde muli zinthu zina zake zosamveka bwino. Bible muli zinthu zosamveka bwino. Akuti mkazi wako akakhala kuti kwamukwatira koma si virgin, mpheni. Muli anthu ogonda ndi ana awo, muli anthu okumwa mowa, muli mahule mmene momo, muli kujeda. Ndipo mulungu uja anasankha mtundu umodzi wokha. Analenga anthu ambiri onse, koma kusankha mtundu umodzi wokha ndi kumawuza kuti pitani takapheni anthu onsewo kaku Jericho aja. Onsewo tapheni. Mutenge malo amenewo. Mapalestina aja ndipana pakana pano akuvutika. Ati chifukwa choti mulungu anasankha chani mtundu umodzi enawo ayi. Ndi iniyo ndikumakhulupirira zimenezo kuti inuyo ndinonso osankhidwa. Ndikumaleka wandikondera. Amene mukuzinamiza. Anthuwa akugwiritsa ntchito nkhondo, anthuwa akugwiritsa ntchito technology, anthuwa akugwiritsa ntchito nzeru, anthuwa akugwiritsa ntchito chilengedwe kuti padziko panopa akhale moyo wabwino. Tikamwalira, tamwalira basi. Achina Abraham anamwalira liti. Ma dinosaurs ali kutiko. Iniyo mukamwalira basi. Mwatha. Moyo mukukhala movutika anzana kunjoya. Mukukhala movutika anzana kunjoya. Ino mukudikira moyo wina. Moyo tsoka ilo moyo wina olo ngati muli konso ndi machimo ndi uhuli wanuwo simukakhala konso. Koma tikuwuzana Malawi, tiyeni tipange za panopa za leroli. Tiyeni tisinthe Malawi. Chiyambe cha chitukuko ndi kusaopa Yesu. Chiyambe cha chitukuko, chiyambe cha nzeru ndi kusapepera ndi za mulungu. Chiyambe cha chitukuko, machalichi ambiri kuposa ma playgrounds. Kumalawi konde ma BP panopa ndi ndalama tikupezekati ndikuti ndi mbwe. Machalichi, matenda machalichi. Chilichonse mulungu. Ndi ma Pentecostal ndi panopa ndi akusangalala nafe munthu mbusa kuvala zimalaya zinthu zake ngati woyimba. Chifukwa choti mukuwapasa mitaji, mukuwapasa mpata, mukuwapasa malonda. Ndidzokuba, ndidzonama, zimene zikupangisa dziko likuti zikhala chani mbuyo. Anthu oganiza bwino akupanga zinthu zothandiza, zozithandiza okha kumuzi kucha. Pitani mukakumbe chisime, pitani mmange nyumba yabwino, pitani muzale mitengo.
koma ayi kuwononga chilengedwe mmene mwafunira. Panga chilichonse osakhala kuti kodi vision ya Malawi ndi chani. Mangogwira chinthu chimodzi chokha. Yes, la Sabata kapemphera. Kuona ngati mavuto anu onse ndi kuti machimo anu mutha kuyamba pa Monday kufika Sunday kumalako. Sichoncho. Ndiye tikunena kuti Amalawi chonde. Chiyambi cha chitukuko ndi kumukana Yesu. Yesu wa ku Nigeria, Yesu wa mapentekosto, Yesu wa prophet, Yesu wa enawo. Ngati muli opa Mulungu takunyadira, koma muziwe zoti chitukuko cha dzikoli chikukhalira mbuyo chifukwa cha kuganiza kwa inuyo. Chitukuko kusintha kwa dzikolo kukhala mbuyo chifukwa cha atchalichi. Kusintha kwa dzikolo kukuchedwa chifukwa cha maganizo anu onena kuti thandizo lichokera kumwamba. Inuyo moyo wanu wa tsiku ndi tsiku pa dziko panova ndinu osauka kwambiri, mukukhala ngati ma refugees, mukukhala ngati makapolo chifukwa choti inuyo mukuona ngati kuti pali wina wake woti simukumuona woti akuthandizani. Mukudikira miracle sibwera. Sinthani moyo wanu wa siku ndi siku kugwira ntchito ndi kupemphera. Laborare est orare. Ndanena zambiri komanso ndayenda mbalimbali eti kuti nanga si abambo ine my uncle ndi abusa, anthu ena ndiopa Mulungu, a family ndiopa Mulungu. Koma ndingokuwuzani kuti kopanda kuopa Mulungu inuyo moyo wa siku ndi siku wanuwo susintha. Chimodzimodzi mutha kuopa Mulungu, mutha kusaopa Mulungu. Munthu wabwino ndi wabwino. Okay? Gwirani ntchito, pangani zoti moyo wanu usinthe. Chimene chocho ndi chimene chitasinthe moyo wanu. Dziwani kuti mukakhala munthu wothamangathamanga mutha kuthandiza kwambiri dzikoli, anthu anu, azibale anu kuposa munthu amene akungopemphera ndi kupemphererani. Ine musandipempherere. In fact, abambo ine atamwalira achalichi anapanga zimatukutuku sitiyimba chenje sankapita ku chalichi. Ineso chimodzimodzi mwene. Ndikamwalira takaitanena azinzanga musachite kukaitana azabwera okha. Kumene koko takakambeni nkhani. Kodi ndimakamba chani ma jokes anje. Kodi ndimakonda chani, ndimakonda kudya chani. Chimene ndimakonda kudya phikani. Ndimakonda nyemba phikani paseni anthu asangalale, mpange celebrate moyo umene ndakhala. Osati kukhala kapolo wa chalichi. Chifanyire siukapita ku chalichi sitibwerako kumeneko. Ndi kumapezeka sikuti makwala amwe anda chalichi ndi anthu enako odana ndi anthu kwambiri enako omaziona ngati ife